Tuzamurire Yesu icubahiro tu. Bwana utukufu. Haleluya. Amen. Bwana sifiwe sana. Amen. Mutambuke hatambuka bari imbere kubera laini hii ya mbele waweze kupita mbele kubera ahantu hatari hanini cyane sababu nafasi hii ni ndogo sana ariko nabandi murahagurukaho muhagaze wengine watasimama mahali wanapoketi nutabishobora umutima uhaguruke na yule ambaye ataweza kusimama roho yake isimame tugiye gushima Imana nataka kusifu Mungu Bwana sifiwe sana amen kandi dufite icifuzo kindi na tunahitaji lingine cyo gusengera guhembuka kuombea ufufuka kandi kikirabareba nk'abanyamasengesho na hili linatuhusu kama uko mubyina kose unavyocheza mubyine muhamubwira Imana ngo iri torero rikeneye guhembuka cheze mkimwambia Mungu kanisa kino gihe dukeneye guhembuka wakati huu tunahitaji uvuvi nizere yuko bizima ya Rege Kidari nafikiria bizima ameshaseti kinanda amafaranga mwatanze guhekeza umushitsi pesa ambazo mmetoa za kusindikiza mgeni dukuyemwo ajyanye kuri la telefone yindi kutoa ile ambaye imeingia kwa simu ile ni 71,000 ni 71,000 Akoze cyane asanteni sana Turanga Chukia tumekwisha toka mauti kuingia uzima ndugu zangu msistaajabu ulimwengu kiwachukia tumekwisha toka mauti kuingia uzimani ndugu zangu ulimwengu ukiwachukia tumekwisha toka mauti kuingia uzimani aliyezaliwa na Mungu dhambi kabisa tenda kabisa wa ibilisi milele aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi kabisa tenda dhambi kabisa wa ibilisi milele aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi kabisa tenda dhambi wa ibilisi milele tutayari kuyashinda majaribu ya ibilisi tutayari kuyashinda majaribu ya ibilisi tutayari kuyashinda majaribu ya ibilisi na wapendwa sasa tuwana wake Mungu aliyetupenda atakapo tafanana na milele na wapendwa sasa tuwana wake Mungu aliyetupenda atakapo tutafanana naye milele na wapendwa sasa tuwana wake Mungu aliyetupenda atakapo tutafanana naye milele na wapendwa sasa tuwana wake Mungu aliyetupenda atakapo
Tuzamurire Yesu cyubahiro. Bwana sifiwe sana. Tuzamurire umwami cyubahiro twese. Tumpe Bwana utukufu. Haleluya! Haleluya! Tugende dutanga amaherekezo nivyo byiza. Tuendelee kuelekezana. Kandi protokoli gumi kureho zante bizare inyuma hano. Na protocol waendelee kutoa viti vile. Zive hano inyuma. Watoe viti pale. Yego. Bwana sifiwe sana. Amen. Kandi hano harashara abantu benshi. Hapa kuna watu wengi. Mufatirwe hano. Muweze kuchezea hapa. Mufatirwe hano. Hapa peke yake. Inzira iraboneka. Njia haijapatikana. Uwo mwuka terura akamucisha hano mu kirere. Maybe yule ambaye roho atanyakua amupitishe angani. Tugiye gusengera ikichifuzo. Tunataka kuombea hitaji hili. Bwana sifiwe sana. Sifiwe milele na milele. Kandi turabanza tutarenga haleluya zirindwi. Na tutashauti haleluya 7 kwanza. Hano muri uyu muhana. Hapa katika mtaa huu. Hari umugabo waje kuvuza umwana. Kuna mwanaume ambaye alikuja alileta mtoto yake kumtibu. Uwo mwana za kurigita. Huyo mtoto alienda hivyo. Twumvikana bari inyuma. Walio uko nyuma watulie kwanza. Utuze. Mutulie tafadhali. Tegera icyifuzo. Musikize hitaji. Bwana sifiwe sana. Asifiwe milele. Yaje kuvuza umwana ngo agere hano uwo mwana ararigita. Alikuja kwa matibabu ya mtoto alafu mtoto akapotea. Ubwo twagiriwe amahirwe yo guhura. Ikiwa tuna heri ya kupatana hapa. Tumutabarize Imana. Tuweze kumsaidia kwa Mungu. Abavyumvise muzamura ibiganza. Wale ambao wanasikia na wanakubali wanyoshe. Haleluya! Haleluya! Bwana sifiwe sana. Amen. Tugiye gukoresha ubutabazi bwihuta cyane. Nataka kumsaidia haraka sana. Ubutabazi bwihuta. Usaidizi wa kigafla. Bwihuta cyane. Haraka sana. Kandi Imana ikore no kubandi barwayi bose. Na Mungu agusie wagonjwa wengine. Abarwayi bose Imana bakorera. Wagonjwa wengine Mungu awagusie. Duhagarisa imyuka ya kanseri mu izina rya Yesu. Tunasimamisha roho ya saratani kwa jina la Yesu. Dutere haleluya kwirukana umwuka wa kanseri. Shout haleluya. Haleluya! Haleluya! Asifiwe Yesu. Milele na milele. Gasita nawe nkutanga sitatu. Gasita wacha shout. Tuzamura amaboko. Tumpe Bwana utukufu. Haleluya! Hey! Haleluya! Hey! Haleluya! Haleluya! Hey! Habuze sibiri. Nagweze mikrofoni zitere. Bwana sifiwe. Tuzamura ibiganza. Haleluya. Haleluya. Bwana siwe. Amen. Bimana cyubahiro. Tumpe Bwana utukufu. Amen. Ngo tubanze twumve neza. Nataka tuelewe kwanza. Harabarwaye bakarwara imibiri. Kuna wagonjwa wanagonjwa mili. Ariko kandi arabarwaye bakarwarira muri kiroho. Na kuna wengine waligonjwa kiroho. Kandi hateye ikibazo ni muri kiroho. Na mahali kuna shida ni katika aina ya kiroho. Yesu baramubwira ngo ubishoboye wadukiriza umwana. Yesu akamwambia ukiweza ponya Yesu mtoto. abwira wari umubwira ngo se uvuze ngo ngwiki. Yesu akamswali umesemaje? Ose bishobokera bize. Yote yanawezekana kwa Ndagira ngo mubjumve neza. Nataka muelewe vizuri. Umurwaza aravuga ngo ndizeye ariko bantu mbabarire kutizera. Akasema ninakubali. Ariko bantu mbabarire kutizera. Lakini kwanza unirehemu kuamini. Dufite indwara yatwinjiye abakristo. Tuna ugonjwa ambao umetuzingira. Yo kutizera. Ya kutokuamini. Kandi umuntu iyo nta buzima afite. Na mtu akiwa hana uzima, tiyotanga ubuzima. Hawezi kutoa uzima. Kandi asishatse kuvuga ibyaka. Na sitaki kusema ndashaka kuvuga kwizera nk'impano y'Imana yapfuye mu bantu. Nataka kusema imani kama karama ya Mungu. Kuva kose Imana zivuga. Tangu awali Mungu hunena. Kandi Imana iziranga. Na Mungu huonyesha. None abayumbe bangana gutya. Basi waombezi Imana idukiza kutizera. Mungu atuokoe kutokumwamini. Ni Imana kudukiza kutizera. Alafu si wowe nyine urubukiri. Sio huyo peke yake ambaye abe namwe mugenda n'indwara musenga. Hata ninyi mnayotembea na magonjwa zirakira. Zitapona. Kubera ko twakiriye kwizera. Kwa sababu tumeamini. Haleluya! Amen. Ngaho umuyobozi gahunda subirana umwanya wawe. Kiongozi aendelee. Ongereho zahareri. Yesu ahimbazwe. Bwana sifiwe. Amen. Kanaje shauti haleluya. Anataka kushauti haleluya. Zisangu uwo mwana harahishuke mu izina rya Yesu. Simkute mtoto. Tuzamurire datu. Tupe Bwana utukufu. Haleluya! Haleluya! Haleluya!
munsi arakora turahimbaza Imana data yuzuye imbaraga no gukiranuka we Mungu mwenye nguvu. itazinanirwa n'ubusa Tunamsifu Mungu. Bwana asifiwe Asifiwe milele. abantu bari imbere ko baceceka Watu wako hapa, kwa nini mnanyamaza? muzamurira Imana ubwiza Tumpe Bwana utukufu. isezerano risha Agano Haleluya. jipya. Amen. isezerano risha Agano jipya. ikidendezi kiza cihinduriza iyo gusa umunezero ubaye Yego. iyo ukinguye password yo kunezerwa Ukifungua basi, igisima password kiba basi. cihindurije Kisiwa huwa kina ibyo bibazo bizakemuka hashimwe Yesu Bwana asifiwe igisima cy'isezerano rya kera kinabadilika. mushageze kirinda marayika akamanuka Malaika kandi alikuwa bakagira akisema- condition Na ilikuwa na condition. uwabanzagamwo Yule ariko aliyetangulia isezerano risha katika agano jipya. uwizera wese akishima Yeyote anayoamini. haleluya amen ako ndanezerewe Imana Nimefurahi. kweli kweli igisima cyihindurije ku buzima Simba kimebadilika. haleluya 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 na churange Curanga wa. Gola, tre forme di là.
asifiwe. Asifiwe. Agiye gusura gucuranga. Anataka kurudi hivyo hivyo. Ariko aho bishoboka nk'abari ku gatuti hejuru. Twe turi ku gatuti hejuru. Sisi tuondoke hapa. Acurange ariko dufukame. Tupige N'abafite ko bafukama aho bari. Tupige magoti. Twese dusengera uwo mwana. Tuombee mtoto huyo. Duhiga uwo mwana. Tumutafute. Haleluya. Amen. Asifiwe. Tugomba kumva gusibisifuzo. Tugomba no gusenga. Ni lazima tuombe pia. Yakoreho ariko dufukame. Yego. Tupige magoti. Dusengera uwo mwana twebwe twese. Tuombee mtoto. Niturangiza umuyobozi agahunda arasubirana umwanya we. Alafu kiongozi wa ibada. Gaho turanga kandi dufukame natwe. Izina rya Yesu Kristo turaguhamagaye mu kwera kwawe, turaguhamagaye mu mbaraga zawe no gukomera kwawe kugira ngo ukore ibikomeye muri uyu mugoroba. Yerekane mu mbaraga zawe Mana, wiyerekane mu gutungana kwawe, niwe Mana y'imbaraga n'urukundo, yerekane mu kwera kwawe, niwe Mana izabimvira isaba. mu izina rya Yesu Kristo. Mpamvu amahanga yose azazahurira. Yewe data Mana yakigira neza, Baba wa Imana yahafi majeshi, ikaba n'Imana ya kure, jina lako Imana izigendera ku mababa y'umuyaga. jioni ya leo tunaomba ujizirishe kwa nguvu zako, utende makuu Bwana, utende makuu Mfalme, utende makuu Jehova, kwa maana hatuna Mungu mwingine, kwa maana hatuna kimbilio lingine, kwa maana hatuna msaada mwingine. Wewe ndiwe msaada wetu, izina rya Yesu. Izina rya Yesu. Izina rya Yesu. Izina rya Yesu. Bana yo kuzuka.
Nazareti. uri Imana itagira ikizihishwa Yesu w'i Nazareti. ndetse n'umwijima ushyira muri neza ushura Mana yawe ushura uriya mwana mwana wawe kandi abayobozi bayoboye uturere twose baje gusigara hamwe na executive wote pamoja na Dufite- kamati kuu waweze kubaki. ibiganiro bitoya bihangane baje gusigara ngahe nimwikomereze gahunda zanyu gatoya bwana sifiwe sana Amen. haleluya isaha ntizirenera zirashahari Bado masaa yapo. amasaha arashahari mutuze Muda upo. Kandi Nyenyekeeni. abari gukurikirana gahunda babanze bagume bazikurikirane Wale ambao wanafuatilia waendelee. abantu bariko bansaba umwanya nibihangane gatoya dusoze gahunda Watu ambao wananiomba muda waniwie radhi, tumalize kwanza. mwihangane gatoya dusoze gahunda turimo Tumalize kwanza shughuli hii. sivyo ra nibyo nshise ngaho nabanze hari acuranga. itangazo sekretari atari kwatanga itangazo ryo kudubura ku mukutano uko ntiyo rikubitaho ngo tudubure ngaho nakoreho Acuranga, acuranga.
mwihangane mube nkabika hasi Tafadhali sana muweze mube kuketi. nkabika hasi gatoya Muweze kuketi tafadhali.